Sabi, sabi. Ena jai ase moikhan. Moon te jai ase. Etu moikhan la team, moikhan la etu team members khan. Etu moikhan la team members khan ena jai ase. Bosti manu khan kheti para ahi ase. Moikhan jai ase. Etu khan ase ama khan. Etu Awang Poumai. Tai enika, tai laga nijor laga time di kena. Aro poisa toka, 1 toka, 2 toka pa laga manu khan ke sacrifice kuribo koine, tai laga mon ke sai kena moi bi enika mon hoi jaise. Moikhan la luck bishi bhal ase. Kile mane pani giri ase, pani gira nai koile na bishi dukh pabole thaka ase. Pasina pasina olop thaka ase hoile bi pani giri ase. Etia moikhan at least 30 minutes or more than 30 minutes moikhan berai loise. Etia aro moikhan some 30 minutes or some 1 ghanta toh berai nishina kotha huni ase. Etu para rati nohoa agete moikhan pongjibo bhabna ase. Hoile bi sabo. Rati hoile bi ekko nohoi, hoa toh. Toh, etu moi la bag ase de etu. Sabole toh huru dikhi hoile bi bhari ase de. Moi bi ekta paise. Khai kena jaise naki? Sabi. Ekta toh baba ke paise. Finally, etia 7:21 hoise. Toh moikhan la final destination te pongji na ase. Khushi kobo na, mon dukh kobo na, asurit kobo, ki kobo? Kobo napare hoile bi, rasta kiman biya hoile bi, pedal ba berai na hoile bi, moikhan ke etia bhal para pongji dia karne first ase ke thanks dia ase. Aro etu bosti manu khan bi moikhan ke adha rasta te saman thukina ahise. Toh tai khan bi eman dukh para saman thukina ahise, etu karne ekdum thanks ase. Aro ki kobo? Kali din te update kuribo. Ajikali bi etu jui dhuri na tai berai ase, torch light nai. So etu jui dhuri na berai ase, tai poila poila moikhan bi na berai thakishe na. Etu ase, etu solar lamp ase etu. Hi, moi etia last India busti, Burma border te eneka video loi ase, rati ase etu. Mane moi etia busti laga middle te ase, hoile bi light khan bi ekko bi nai. Busti ase etu bi, ghor khan bi ase, hoile bi kali morning dekhai dibo. Light site ekko nai, eneka andhera ase. Toh kali morning aro bhal para views dekhai dibo. Etia moikhan rati te pongja para moikhan rati te eneka views ekta dur, ekdam dur te dikhi ase bosti la light. Oh, tu, tu, tu. Etu eneka rati hoile olop te update kuri dibo koina bona ase. Good morning. Finally, aji moi Obe busti ke pongji na ase. Iman rasta toh ekdum horrible thakishe hoile bi ekdum kosis kuri na halfway toh gari para ahishe aro more than 1 hour toh moikhan pedal para berai na. Ekdum aji etu Burma border, India laga sabse last busti tate pongji kena ase. Toh olop etu la views khan apni khan ke dekhai dibole ase. Ekdum morom morom ase. Aro moikhan viewer khan, aro moikhan Naga manu khan, India manu khan bi, moikhan nijor manu bi eneka dukh pai kena ase. Etu ke moikhan para tak bi share kuri dina. Government la side te hoile bi, kinna hoile bi, tahan etu help pabo karne eneka apni khan ke video share kuri dia laga ase. Etu ase, etu mountain tu etu India side laga ase. Hoile bi etu cloud dikha, etu par hoi jaise hoile tu Burma hoi jabo. Aro etu sabse last bosti etu ase. Aro tahan etu ghor taikhan thaka laga style eneka ase. Tahan la ghor ase etu. Bedroom, sedroom eneka room eneka nai. Direct ghor ghor eneka ase. Etu ase taikhan laga. Oh, tu India laga bosti dikhi ase moikhan. Etu ase bosti tu. Etu tahan mokai khan ghunta laga ase. Aru tahan la etu Gahori aru duck pali ase. Iman bhal ase. Etu tahan la room, kitchen sob ek same ase. Enu iba tarin ase. Etu ase kitchen. Etu ase bosti laga view. Iman morom morom kurina. Pani tu available ase. Etu ase gahori. Taila bacha ke malish kuri ase. Hi. Amo, na chamang. Etu tahan la ghor ase de. Enaka thaki ase. Rasta ki ki eku nai. Enaka ase. Etu ase taikhan la bosti. Etu ase taikhan la bosti toh. Ghor ase etu taikhan la ghor na. Etia toh kheti jai khotom hoise naki manu toh. Etu deacon la ghor ase. Etu church la deacon la ghor ase etu. 2023 ase. India toh bullet train laga kotha koi ase. Nohoile bi moikhan laga living style still eneka ase. Etu bi India la bithor te ahe. Etu bi Nagaland la bithor te ahe. Toh moikhan la condition toh still eneka ase. Toh etu bosti manu khan ke aru etu laga future bacha khan karne kun pra bhabna kuribo? Tahan la future ki ase, tahan la bacha la future ki ase, etu moikhan sob pra ekbar janile bhal ase. Aru etu bosti tu recognize nohoi na ase koise. Burma laga sobse, India laga Burma border sobse last moikhan India bosti ekta ase. Sobse last India bosti ase etu Burma border te. Etu ase, etu ghor khan, moikhan la ghor khan eneka ase. Etu ase. Hi! Etu ase, tahan la future ki ase, tahan la school ki ase, tahan la life te ekbar bhabna kuri sabo lage. Eman sundur sundur bacha khan ase, chokri duita ase. Hoile bi school nai, ki kuribo? Etu hi kotha ase. Tahan karne school ani dile bhal, tahan karne light ani dile bhal, tahan karne rasta ani dile bhal ase. Etu hi ase kotha tu. Etu ase tahan la church tu. Tahan la fellowship ase etu. Etu tahan la church ase, tahan pra bona ase. Obey Baptist Fellowship. This is the gate of heaven. Hatawa kawang taten. Morom lage na. Genesis 28:17. This is the gateway of heaven koi ase. Etu ase. Okay. Etu mokai khundi ase. Sabi, still etia bi tai la strength sabi to. Kha loa bi tai toh fresh khai, eku milawat nai etu para. Eman sabi to tai la sal toh bishi hoise. Hoile bi takat, takat sabi to. Khundi ase. Eman buri hoile bi takat sabi na. Etu ase. Local ase de gahori. Khabole taste hobo de. Sabole huru ase hoile bi khabole taste hobo de. Etu khan sabi. Iman bhal. Etu ase ghor khan toh. Etu tai la ghor khan ase etu. Rasta bi eneka ase. Sabi. Etu ase de ghor. Tai la ghor ase etu. Last mane kini shi chutu. Dine kini shi. Chutu chande. Iman huru huru bacha khan. Gauri khan dide. Basala gauri. Etu basala gauri ase de. Etu Awang Poorman pra manu khan ke chutu mutu chis hoile bi tai olop modot kuribo karne chutu mutu saman hoile bi eneka dia ase. Sabi tai la family condition sabi eneka ase tai toh. Medicine khan, nutrition khan eku napai na tai toh mane ekdum dukh ase. Ekbar apni khan tai la condition bi dikhibo pare. Etu koa nishina etu huru muru saman etu moi la idea nohoi, sida sidi kotha koa ase. Etu Awang Poorman pra tai la idea ase. Moi toh modot kuribo gole toh manu ke gari kini na dibole dangor dangor bhabna kuri. Hoile bi Awang Poorman pra tai la idea iman noodles pra shuru kuri ase. Iman huru aro ekta matches aro ekta biscuit na. Iman 10 toka, mane 20 rupees la bi nohoi de. Hoile bi etu pra bi takhan iman khushi pai. Etu ke bi iman khushi tan pai ase. To huru muru pra iman khushi share kuribo pare bole etu dangor kotha ase. Etu mane Tai school ja time te bi use kuribole pare, aro church ja time te bi use kuribole pare de, etu bi khuli ke. So finally, aji moikhan aro wapas ahabole time pongji ase. Morom bi lage, etu bosti chari na jai jabo. Hoile bi aji moikhan etu first time eneka YouTube pra ena explore kuri dia etu piche te. To bosti chari na jai ase moikhan. Etia etu ama khan moikhan olop modot kuri dibo karne saman takhan pukhi dia ase. Kile mane prothom din moikhan saman ana toh moikhan gari adha rasta te pongja para saman adha toh bosti te chari dise. To tahan etu bosti ke, bosti tak pongjibo. Tahan etu saman uthai na wapas ahibo karne. To moikhan la saman bi olop pukhi na tahan etu modot kuri dia ase. Etu bosti morom bi lage, aste aste jai ase, morom bi lage. Ekta sapna nishina. Hoile bi sapna nohoi, hosa ase. Moikhan bi prayer te hoile bi, kina hoile bi, tahan kina modot kuribo na koina sob manu bhabna kuri thakibi. Moi visit nokurile bi next time manu khan ke Parile winter te visit kuribo. Rasta bi olop bhal hobo time te. Etu ase. Etu Awang la baba ase. Etu moi taike khushi pa la toh bacha la kotha mani mani na, hoi, ama baba toh bacha la kotha manibo lage. Bacha la kotha mani mani na kot kot jaga te saman buki buki na bura hoile bi na berai ase. Moi la video ke update kuri na ase, to tahan dikhibo. To baba bi eneka nichu la bacha khan ke eneka support kuri na, moikhan sob manu ena hoile kiman bhal kuri na, Awang aro Awang laga baba taijon laga morom dekhai dia ase. Aro moikhan ke rasta dekhai dia, aro etu bosti ke pongjai dia sob guides khan toh bura hoile bi saman buki na etu Awang la baba para modot kuri dise. Etu karne ekdam thanks dia ase moi bi, aro tai laga life karne moikhan sob prarthana kuri dibo. Tai bi etia bi bura hoile bi takat ase, aro eneka takat para thakibo karne tai ke bi prarthana para yad kuribo de koina etu kotha bi janai dia laga ase. Thank you. Moi etu fishery khundibole shuru hoise ni bhabna kura toh, etia pastor para koa toh, etu tahan bosti la ground karne shuru kura la ase koise. Etu hat para khunda laga ase koise. Oh my God. Rasta banaile bi ekta kiba lage, bridge to lage, ekta culvert hoile bi banai dibole bhal ase. Tahan la main occupation ase. Etu mokai aro etu millets khan khai tai na thake. Tahan la main occupation ase etu. Etu ase Pasao bosti. Pasao la kunba subscriber ase koile, apni la bosti bishi sundor ase. Bishi bhal banai ase. Etu ase Pasao bosti. Etu tak gari bhal para ahe. Aru etu la age te gari rasta toh ase hoile bi summer howa para bia hoi kena ase. Toh moi khan etia jai kena moi khan chari dia etu Pasao bosti te saman etu loi kena rati te hoile bi gari te moi khan ena move kurina jai ase. Toh Isor ke bi thanks, subscriber khan, viewers khan ke bi thanks, apni khan la support aru apni khan la kam kiman interest hoi kena moi khan bi eneka berai la ase. Apni khan la support para moi khan ke mon dangor kuri dia na moi khan ena berai ase. Toh apni khan karne eneka update ani dia laga ase koina kotha janai dia ase. Thank you all.